Welcome to my first YouTube video, guys. So last week I spent 5 crazy days with my friends in Zrče, Croatia. Fortunately the weather was warm, so many beautiful people were there, and of course the parties were crazy. And I decided to make this video just for you guys, so settle down, get some popcorn and enjoy this afternoon. Normálne, máš tu nás dvoch, vyber si komu dáš kiss a komu dáš slep, ale silný slep, prosím. Mám. No. Adamku, Adamku. Zasa Adamku. Tak dám tiež pusu. Wow, výborné. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Toto bola jedna luxusná pusa. Wow. To keby som vedel, tak aj... Wow, ďakujeme. Ďakujeme. Tak Adama je s tebou. Dobre, takže jednomu dáš pusu na ličko a druhému strašnú vypánu. Áno. Má dobré pivo, tak ja si mu dám pusu. Nádhera. To bolo málo ešte. Vypáli. Dobre, idol sled, ktorý z nás bol? Tak jo, tak ty. Idol sled bombu. Ale porádnu. Počkej si. Slečna, takže idol sled, ktorý čo? Kiss? Tak. Ale ja ťa milujem. Ale bombu. Slečna, komu kiss, komu sled? Dobre, ale bomby. Dobre, ale bomby. Nie silnejšiu, ja som slabý. Ale poradnú. Au, dobrá, ďakujem. Dobre, ja som slabý. To sa robí takto. Sme tu dvaja, jednému dáš kiss, druhému dáš sled. Vyber si. Ježišmaria. Počúvaj ma, buď mi dáš poradu pasku, alebo mi dáš oli. Vyber si. Dobre, ideš na to. No, poďme. Ty! Dievčatá, hráme takú hru, volá sa to, že Kiss or Slap. Môžete si vybrať aj, že dáte obidvom packy, ale primárne najlepšie by bolo, keby ste si vybrali, že jednému dáte pusu, druhému dáte packu. Poďme na to. Poďme na to. Čo si vyberáš? Slap. Dobre. Poďme na to. O nie. Nie. Dám. Áno. Takže nie, tak potom dávaš obidvom packu. Dobre. No dobre, ale porádu, prosím. Ja budem dojebaný ako kokot. Takže obidvom dávaš packu. Obidvom dám packu. Ale ja mám pekné oči. Máš, ale dám packu a tak pusu ti nedám. A prečo? Bo nechcem. Fuck. Dobre. Poď na to. Ja končím. Ja nejdem. Si vypadni sem. Poďme, kámo. Daj mu to, napal mu to, kámo. Hej. Ja končím. Ja nechcem, počúvaj. Pozri sa, koľko ťa je. Dobre, vyberáš. Kiss tebe sled. Milujem ťa. A ja to... A bombu, faz bombu. Kámo, počúvajme, otázka, kiss or slap?
Fuj, dobře. A jemu? A jemu? Kiss, only kiss, a pojď sem, já ti Co mi natáčíš ty kurde, ty vole? Tom is not here, but Jerry is here. Brácho, to policiu musí zavolat. Aha, on je asi kapatý, kámo. Piči už. Ty koko, dahaj, vyzerá, fuj. On je mrtvý už. Čekuj ho. To žije? Hej. To je peklo. Jebe. Koko. Ale čávo. Ty koko, dahaj. Máme to chce fotku.